Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой бынӕттон хиуынаффӕйады бон. Горӕты администрацийы дзырдтой ивгъуыд азы хатдзӕгтыл ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнттыл. Ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло. Хуыздӕр кусджыты схорзӕх кодтой кады нысӕнттӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Хицауады уӕнгты минӕвӕрттӕн кӕддӕриддӕр ахсджиаг чи сты, ахӕм сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Ныхас цӕуы цӕрджыты социалон уавӕрыл сӕ ӕфтиӕгты бӕрц фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ сӕ царды уавӕртӕм. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарстатӕ райхалынӕн ахсджиаг у, цӕмӕй алы бӕрнон адӕймаг дӕр йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕна куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Регионы разамонӕг куыд бафтыдта, афтӕмӕй фарон федералон центримӕ иумӕйагӕй республикон хицауад снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты сӕрмагонд программӕты фылдӕр хай. Йӕ фӕлгӕты фӕфылдӕр уыдзысты куысты бынӕттӕ, уыимӕ сӕ мызд. Фидӕнмӕ мадзӕлттӕ сты нысангонд. Хъуамӕ хӕстгонд ӕрцӕуой фӕткмӕ гӕсгӕ, хицауад ӕппӕт ӕмвӕзадтыл дӕр. В этом году около почти 7,8 миллиарда рублей будет направлено на строительство, реконструкцию и капремонт более 100 объектов социальной и инженерной инфраструктуры, транспортного, водохозяйственного и агропромышленного комплекса в республике. Значительный объем будет бюджетных ассигнований направлен на реализацию мероприятий госпрограммы Российской Федерации. Развитие образования – это 38%, обеспечение доступным и комфортным жильем и коммунальными услугами граждан Российской Федерации – 20%, комплексное развитие сельских территорий 11%, развитие физической культуры и спорта 10%, развитие транспортной инфраструктуры и многие другие направления. Муниципалон скондты советмӕ фӕсидтис премьер Дзанайты Барис. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы разамонӕг цы ахсджиаг къабӕзтӕ фӕнысан кодта, уыдон хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой афойнадыл. Цард ауадзынӕн ахсджиаг у пайда кӕнын ӕппӕт фӕрӕзтӕй. Хороший механизм для районов – участие в конкурсах «Малые города, исторические поселения», а также лучшая муниципальная практика. У нас уже есть победители. Это города Моздок, Алагир, Ардон, сельские поселения Комсомольская, Иран, Нагир. Необходимо расширять число участников от республики. Мы выйдем поддержку федерального центра. Но многое зависит от того, как идет реализация проектов, строительство объектов на местах. Ӕмбырды скодтой ивгъуыд азӕн хатдзӕгтӕ, фӕнысан кодтой нысӕнттӕ фидӕнмӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой бынӕттон администрацийы кусджыты ахуырадмӕ. Было организовано обучение представителей всех муниципальных районов по 30-часовой программе по направлению профилактика коронавируса, ОРВИ и других респираторных вирусных инфекций в организациях всех форм собственности. В рамках взаимодействия с Общероссийским конгрессом муниципальных образований, Всероссийской ассоциацией развития местного самоуправления муниципалитеты республики участвовали во всероссийских онлайн-мероприятиях, вебинарах, семинарах, видеоконференциях по обучению повышению квалификации муниципальных служащих, разъяснению инноваций в законодательстве, анализу проблемных вопросов местного самоуправления, реализации задач по их решению. Уӕлдай кад скодтой районты администрациты хуыздӕр кусджытӕн. Республикӕйы разамонӕг ӕмӕ премьеры къухтӕй райстой паддзахадон лӕвӕрттӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, разӕй егъау куыст кӕй ис. Сӕйрагдӕр у хицауады уӕнгтӕн тысджын ӕмгуыстад. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕртты.